Segun mi si, e ta bo por persiguié, nan mi usa e palabra persiguí den e kaso aki penalmente, pasobra e persona aki ta tin un palabrashon ku e ta graba un dokumental pa mar, el a bai graba un dokumental pa su mes, esei ta unu, dus el a hasi uso di tuma komo si fuera ta bou di nan e ta grabando, si e ta bisa un otro kos, esei ta unu, dus penalmente bo por konsider'é un hecho kastigabel, pero dos, sivil. El a kibra palabrashonnan di un kontrakt básiko ku ta bisa ku momento ku mi hasi grabashon mi tin mag di saka e infonan sin polis duna mi outorisashon. Anto e kaso aki el a kousa daño na e imágen di Kòrsou. Dus klaramente tantu riba leinan penal komo riba lei sivil bo por tene un persona asina aki responsabel. I ami sigur a tuma nota ku polis den su komunikado a bisa ku nan ta evaluando e posibilidat. Mi ta kere ku minister tin ku para nan tras, asumí su responsabilidad i yuda cuerpo policial. Aki mi ta yega na siguiente punto, pasobra sierto instancia ami ta contestando tur pregunta, mi tin problema esei tampoco. Pasobra ami como minister nunca no hui pa mi responsabilidad riba algo cu mi ta responsabel p'e, maske mi tin nada ke ber, maske mi no haci'e, mi ta minister si. Anto e pregunta ta bira unda minister actual ta? Unda minister bou di cua e documental aki a sali ta? Se pret ta, mi ta lubida, ora ami tende parlamentario papia punta dede riba mi, ku di ora ami a asumi responsabilidat na 2007, mesun kos a sosode ku prizon. Kaminda bou di minister Pisas e tempu ei a traha un dokumental den prizon, kaminda tambe a hasi mesun kos aki, saka tur tipo informashon di prizon. Ami bai tira falta riba minister Pisas, ma asumi mi responsabilidat, mi a sinta ku prizon na mesa i mi a traha palabrashon kiko ta sosode den prizon òf laga, pasobra konsidera esaki a bira e ora ei un riesgo pa pais i no simplemente pa prizon so. Pues amo palabrá ku prizon ku ningun grabashon i ningun prensa sigur internashonal ta drenta prizon sin ni ministerio duna oke, sin e sektor direktor duna oke. Anto e pregunta ta bira unda e minister aktual a keda? Ta manera ku un tin minister? Ta manera ku e minister ta ei pa koba buraku i planta mata ku CPA òf para inougurá bus halte so? Anto ora kos ta kayente minister no ta ei. Pasobra tur hendenan ku ta bisa minister Girigori ta responsabel, minister Girigori si ora kos a bai robes, maske e ta tin nada ke aber, no ta su fout a sosodé, e ta tei si pa para i duna kara na komunidat. Den rueda di prensa splikando ke a sosodé, asumiendo su responsabilidat. 24 juli e ta tei, 6 juli e ta tei, Bouaze e ta tei. Pero dia di maandag unda minister ta ta? Unda nos minister aktual ta ta? Unda nos minister aktual ta riba raport di Amnesty International? Ketu. Anto nos minister aktual ta biba bida di avestruz, skonde kabes ora kos ta malu, ora kos ta bon, ora tin lenchi di kòrta, lugá di inougurá, parti prenchi, ora e tei, ora di bebe bukenan, di selebrá, e ora esei tei. Anto ora kos ta serio i maos, anto e ta skonde laga su ministerio i su trahadónan tuma bala numa. Anto ami ta konsiderá esaki iresponsabel. Anto e parlamentario ta bisa ku tin ku tene minister, eks minister responsabel, e tin ku komprendé ku su trabou ta kontrolá su propio minister, su minister aktual. E minister ku ta skonde ei, e tin ku stòp di hasi trabou di bosero di gobièrnu, trabou di Rambo sali basha bala riba tur hende i kontrolá su gobièrnu si su gobièrnu no ta funshonando i ministernan no ta asumí nan responsabilidat.